Hola, buenos días. Mi nombre es Eduardo Espinosa. Le vamos ahora a dar una rutina de saltar la cuerda para primero y segundo básico o para otros cursos según el grado de dificultad. Primero que nada, decir que la cuerda tiene un ritmo. ¿M? Y este ritmo puede ser lento, medio o rápido. O con la otra mano, que sería mi mano izquierda, derecha en su pantalla, lo mismo, un ritmo lento, medio y rápido. Ahora, cuando la cuerda toca el piso es cuando yo tengo que saltar, así. Ese es un ritmo lento, un ritmo medio, un ritmo rápido. Yo tengo que ir saltando en la medida que la cuerda va avanzando. Ahora vamos a empezar. Primero hago un cálculo con el pie y ahí en el momento donde la cuerda está más baja y yo tengo que saltar. Este es un salto con pie junto y con un descanso, que sería lento. Esto es medio, esto es rápido. Con un pie, lento, medio, rápido, con otro pie, lento, medio, rápido, y ahora con uno y dos pies. Bueno, jóvenes, este es un pequeño tutorial para ver si pueden aprender en casa. Gracias.